كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. Къарагъыз, бу гьадисден англашылажакъ шу маъна. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا سافرتم في الخصب فأعطوا الإبل حظها من الأرض. Сиз сапаргъа чыкъсагъыз тюелер булан, алдынгъы вакъти болмаса, арив от бар, яшыллыкъ бар ерде юрюй бусагъыз, дей, шо тюелеге шо топуракъдан гьакъын алма къоюгъуз, дей. Ай, алгъасатмай, ашатып, отдан, затдан ашатып юрютюгюз, дей. وإذا سافرتم في الجدب فأسرعوا عليها السير, дей. Къургъакъ ерден бара бусагъыз, дей, тюе атыгъыз булан, шондан нечакъы бола бусагъыз, чалт оьтме къарагъыз, дей. Неге, о ерде о ашама зат да ёкъ, ашып битсе къыйналажакъ, къавшалажакъ. Шондан тез юрюгюз, дей. Гьа, бу англашыла, масала, эгер арбасында еми заты ёкъ буса, шулай герек гьайдама. Амма еми бар буса арбасында, яшыл ерде токътаса да, къургъакъ ерде токътаса да, суву да, еми де болгъан сонг, себебин англатды чы, не себеп? Гьакъы ону. Гьакъы сенде бар буса, къургъакъ ерде токътасанг да ярай деген гьакъы бар сенде. Амма ёкъ буса, къургъакъ ерден тез гетигиз. وبادروا بها نقيها, дей. Шо тюе булан, ат булан не муратгъа чыкъгъан эдигиз, шо барма сюеген еригиз бар чы, шо муратгъа етишдирип, дей, тюени, дей, дагъы ял болма къоюгъуз шону, дей. Не гьакъ? Ёлда кёп узакъ сакълап инжитмегиз. وإذا عرستم فاجتنبوا الطريق, дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: эгер сиз ёлда бир ерде гече къала бусагъыз, дей, сиз ёлну уьстюнден, ёлдан тайыгъыз, дей. فإنها طرق الدواب ومأوى الهوام بالليل. Неге тюгюл эсе, авлакълар, ёллар, дей, гьайванланы ери, дей, юрюйген гечелер. Ва гече яман йыланлар болсун, яман жанлар авлакълагъа барып тая, дей. Ай, ондан мурат, авлакъда токътама, гьали машин, сюйсенг машин болсун, не болсун. Ай, юхум бар деп, яман авлакъда бир ёлгъа токътамай, къарап, шу заправка бар ерге барып, яда бир межит бар ерге барып, бар чы, шулай адамлар яшайгъан ерге барып токътайсыз. Янгыз ерде, ят ерде токътамайсыз. Гёресен де, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам динни уьйретгенден къайры, яшав якъдан да кёп инсанлагъа кёп-кёп дарс берген. Нечик не этсе яхшы болгъанын. Шундан да англашылды, гёресен, гьайванланы да гьакъларын юрютме герек. Бар буса сакълагъан гьайванланы шоланы ач этмей, сувун берип, емин берип, инжитмей, къыйнамай сакъламакъ. Ёлда да шулай гьар бир сагъа зарал болгъан затлардан сакъ болмакъ, о да адам, гьар ким оьзю адам якъдан да оьзю ойлашып билме герек. Болса да, Пайхаммарыбыз алайгьиссалам айтгъанны гьадислеге гёре юрюсенг, иншааллагь, зуваплар да къазанарсан, сакълыкъ да болур. Иншааллагь, гелеген сабакълар Пайхаммар алайгьиссалату вассалам нечик, дагъы сапаргъа чыкъгъан заманда нечик ята эди ва нечик тура эди. Дагъы да асгьабалар сапаргъа чыкъгъан заманда гьар ким айрыча-айрыча чыгъып ята болгъан бир бар чы. Токътагъанда бир ерге, гьариси онгайланып, ягъагъа, арекге, арекге тайып ята болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Шо яйылмакълыгъы шайтандан», — деген. Бу сапарда да боласан, бирче, бирев ювукъда ятмакъ, шо яхшы, яхшы. Шо гьакъда да гележек гьадислер болгъан чакъы бирче туруп сапарда болсагъыз. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь, шо гьадислени, гелген гьадислени охумагъа ва шолар булан амал этмеге. Амин, амин, амин. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.